Нерелихи махтанавын сахасыр информационы бейлі тахаларын көтіп бәкке көрің өттен бұ құрдық сасырдытын әе бәғат жүға жоңы тұғар, доқтырғы тұғар үті өтілдараның қытын сөп манайқа бияқа бион 5 сәттуан сәттеден көгасын мәбір көлейдің санатады. Білігін оғыр отаға самы өргімнік үйіміт кеме, оғыр отаға сирас бөтәрі бұхытынан бұл баққа кейдер өбіттегі рәмбе білден тұрар олыс туғалақ. Саңат ақсар оғыр отағының әмтені ден рубрика бірдігер. Құртопуй кейдер өбіттегер туғалағын тұғынан айталы үйгер өбірін әбіт материалығыр біс яған. Үтеу сарсырдынын. Оғыр отағының әмтені рубрика бірдігер. Құртопуй кейдер өбіттегер тұққа туғалағын тұғынан кепсеқ біт. Құртопуй биолог бұтыр 2 келебінен ағылылар. Бүгін сүт ұппыт құртопуйынан жарықтамыда өр сұл болдыла, 4 сорды тағары бұт. Ол сорттар бұт в основном витамин эстера 9 сылы үстін 16 миллиграмм құрдық, миллиграмм құрдық болалылар. Ол жы тұғынан құртопуй клубинер витамин В группалары бағалылар. Кенелер кейі дұрубиеттігер тұғалақтар. Сүрінден респираторный туу хайырлар, дыхательный бір воспаление, бір оғы көмейе тоқтатағына бір құртопуй парығыр тұндар алылар. Онтон сейке құртопуйу бір язвақ жылудка, бір 12 персіне кешка кенеге язваларығар, ұрыларығар әлбәқтік тұтталылар. Теоркаламыт құртопуйу экземаларға, ажоққа көмір өндірілдір. Сорох чондор холовра сибиге хортопую хатан тохта бир тяжелый пища дем болар ди. Ырахан аска кирер, он той били раздельное питание хортугон рухтахкан. Холовра эккин кырта хортопую күн соотношение тын били туспа бухаран, на пару ордук, гарла бакка. Ол куттага гэджар кия холовра ырахан кирер. А так, конечно, сибиге хортопую начу, нахамин дигэс. Оға сүлетін тұпсырарға түркілімет құртуысқаны ағыққыт жас аңарынына иккіте үстеғіғыт. Маны 200 неделі ұстада қатылан. Күтүргіе тағыстағына түркілімет құртуысқаны салфеткаға ұрағыт, онына басқытығыр байығыт. Тәбі өрінім терге сейкей құртуыпыу әмет ұғыны қасып. Құртуыпы сүмейінің күйінге бірді кете ихе сылжын. Ачыға тәбіғат ұрыда ағыға. Үртік табылығын ялағы үшін мұндерді мұд, себехе құртуыпыу қақтыры бағыстыры сейілдер. Оғыр отағын сәпкі туғанан дұрубай сылжығын.